بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Aijja 17 tarík Caban, 1446, 16 tarík Februari 2025, añárar muúntu házir óiyi koumoré keéngorí koumor demak loiyaré kéladde, koumor main loi kéladde, onora koumor bútore dekí faribá. Ziyán añí onorálla di feçáiyum. Tóile Caban hoóde íba Ramzanor dawot dibálla aiccé dé. Caban ebadotor mac, Ramzanor kúcbu loiyaré aiccé. Onora zedún Ruáingga musolman ókkol, Yurop, Amerika, Ecia, Bangladec, Malaysia, ze honó zagar modé asó, onora bekkúnoré yián aroz goijjum de onora Allar hañsé sójida foron. Ramzanor hás gorí Lailatul Qadr khairum min alfi shahr re laf faiyaré, Ramzanor laf faiyaré, añára zedún Ruáingga así bekkúne ijtimai toba goríyaré, añárar zominor hók usól goríballa Allar dorbaror modé foriyad goijjum buli acá gorí raikí. Tóile onora bekkúnoré yiánor dawot dir, onora bekkúne kobul goríba buli añí acá gorí. Foila lombor hotá óilde, Arkanor zominor modé Ataulla Jununi foóñsonor baade Arkanor zominor hálatoré zendilla gorí tobdil goijjé, zendilla gorí tobdil óiye goi, iín onora bekkúnor muúntu ere cupaiya kessú nái. Héçe bútore añár duwá moloi sáb, onorálla añí bidiyo di feçáir. Ataullaré hondilla gorí tarif goríyaré fura koumor main loi, zehen loiyaré kélar. Moloi sábe zibáye hoór, híbar cokolor modé murdar alamot dahá zar. Ar zibáye fúner, híbar cokolor modé dalali dahá zar. Onora soón, onora fúni baade, onora nizottí nize fáisala gorón. Moulana Abdullah sáb asé, mastor Arifullah asé, endilla Moloi Hashim asé, mastor Muhibbullah asé, Showkot Ali asé, yar fore Muru Jamal só, aró zedún Ruáinggar boro boro báiyain ókkol mara háiye, inor elzam tarar uore za. Janab Ataullah asé, be hoilde, óile cahadot, noile azadi. E decor azadi loiyóre, e zominottún eliyum de. Asóle ibar wadar uore ibe thíki asé. Yíanolla buli, ibar muhabbotor mazé añí barbar fori zaito sair. Yar fore zaiyóre, arekkán óilde iba e zominor modde no ónor baade yó Mastor Muhammad Nur, ziba niki Muhammad Nur, Saudi Arabor modde óiye, iba eçe no ónor baade yó arbicon loiyóre koumor hédmot goijje, bibinno project ókkol loiyóre, endilla Ataullah sáb ó Arkanor sorzominor modde no ói baade yó aram ayaci zindigi sári diyóre, nizor koum tuaibálla, nizor zomin tuaibálla, abai woton tuaibálla buli aigiyé goi. Saito buli ibe yó aram ayaci zindigi nizor fuain-sáindor fuañti haçai faitto, nizor bou fuaindor fuañti haçai faitto. Yíanolla buli ekkán añáttu aró beci muhabbot aijjer goi. Zodiyo ba añí no sair. Kiyólla no sair de, yar agor activity-r zoriya, yar age zeén tarar uore dak foijje, añí hoi no fari tara goijje ne no gore, kintu dak hín tarar uore foijje. Yar fore arekkán óilde Ataullah sáb endilla uggwá manúic zibáre honikka control gorí raái no fare. Control gorí mani oinno zonore oinno uggwá hókumote estemal gorí fare time mutabek. Kintu Ataullah sábore honikka ki gorí no fare, ibáre handle gorí no fare. Ataullah sábore honikka handle gorí no fare de yíanolla buli iba beci añár hañsé beci fosondido, añár hákgan onorar hañsé tuli dóri de. Hámaká ze onora onorar moto gorí buzí loiban, tarík, son, fottíekkan uldhaiyóre son, hone ki goijjé, koumolla no gore. Yar fore zaiyóre ar arekkán hóbi óilde Arkanor sorzominor bútore aij foijjonto honó kiyá zaiyóre ei Mog koum inor muúntu hotá hoibar mouka no, zok de laçí dóribo. Ei Ataullah sábe Rohingyar luki táikkil de himmotore tuli ainné. Yián óilde koumor bútore ekkán Há, zorur bout kessú nuksani óiye, añárar gór bari félai zagói de, kintu yián aijjar mosala no. Bout bosór age lóti óiye aiyér de endilla ekkán mosala. Masalan, dóro, ettú uggwá plan accíl. Er plan ibár mazé aijja zendilla Rohingya ókkol aái zagói forer. Tóile 2016 mazé Ataullar zoriya aiccé hoibán dóri, 2017 mazé Ataullar zoriya. Kintu yar baade ttún tó aá forer, yá tó aá forer, yá ki Ataullar zoriya aá forer de no? Ítarar uggwá plan asé, plan ibá zeéñtte éçe háçaibálla zaibou, wokto yíanor mazé, hár woktot mazé Rohingyattu hijrot gorá foijjé, zattú zetúnor mazé Rohingyare maitto mone hoiyé mari faijjé, duñrai dito mone hoilé duñrai di faijjé. Yián aijjar mosala no, Rohingyalla bóli fottí dinor ekkán mosala. Tóile arekkán óilde, íbar fikir, sinta fikir, yá zendilla dekír, Islamik bafa sinta, zeddúr fare eddúr Islamor rul kanunoré, Kurani kanunoré, ítara montu diyóre, alem somajoré montu diyóre, ham goríbolla kucíc goré. Zennán Kuranor mazé bornito, añár zominor mazé Allaye hoódde ki, añár zominor mazé añár hókumote solibó de, yián íbaye endilla goré de endilla, mane goríbo de endilla ekkán íbattún abahawa fa za. Te incállah añára acá dekí zomin fai baade yó honótte Allah taala zodi añáráre mouka de, yar baade yó zominor mazé Kurani kanunoré solaibó de endilla añárar acá. Zodi Allah taala añáráre honódin mouka de dóile. Arekkán óilde oinno oinno lidar dhikká moidanottú no tágoi. Oinno oinno lidar ókkol beggún fuain di feçá de. Ibá fuain di feçá de no, bolke e zomanar mazé hoi faribá, añí íbar sahabi hoitó no sair. Ashab sahabi ókkol, Khalid bin Walidor moto commander ókkol zendilla moidanor mazé zaiyóre lorai goittó, Rosulor dhikká, Rosule zendilla moidanor mazé gazwar mazé zaiyóre nize bade camil óiye, íba yó hubuhu endilla ki óiye, camil óiyore nizor koumore ekela sári no de, bolke juwan ókkolor fúañti maçor mazé tákiyore ham gorer. Abar aiyó, ítarar mistake ókkolor, ítarar zedún mistake ókkol asé, masalan, six murder asé, zeçé Hamidullah Safar Islami Mahador uggwá bout boro manúic, Pakistanottú aiyóre eçé ham goríbolla kúb norom sorom manúic, kúb beci bála ekzon manúic accíl. Íba só aró fañs zon, zennún six murder hoiyóre mochúr, ekkán iínor befare ítarar bore ki asé, hala dakiba asé. Moulana Abdullah sáb asé, Mastor Arifullah asé, endilla Mouloi Hashim asé, Mastor Muhibbullah asé, Showkot Ali asé, yar fore Mouloi Jamal só, aró zedún Rohingyar boro boro báiyain ókkol mara háiye, iínor elzam tarar uore za. Tóile iínor giyan mazé keén hoibán? Há, añí mani loi, oboicói. Tarar uore elzam zar diyan sóhi óit fare. Kintu añí zennán buzí, elzam zar diyan sóhi óile yó añí zennán buzí, eçé uggwá duniyar political uggwá game kéla asé. Mane, eçé uggwá system asé de ki, divide and rule system uggwá Bangladece yó goré ibá, oinno oinno NGO ókkole yó yián gorá, thiañ tuañ diyére, thiañ diyére, kessú ítarar bútore mane istemal goríyére, jinis yián gorá baiyére, uggwá revolution ore nakamiyabir torof loi zaibólla ekkán sal soraibór ekkán emkan asé. Zendilla hoyek din asé age Bangladecor uggwá báiye hoiyé de ki, Rohingya ókkolor bútore zedún manúic neta ókkol mara baiyé, Bangladec hókumote mara baiyé de, ki goríbolla bóliyére, netritto cúnno ítarar leadership ki gorí félaibolla bóliyére, duniyaittú fúrai félaibolla, leader sára boni zaibolla bóliyére. Tóile onora yó buzít faron, hóde ei Sheikh Hasina, Ki hoiyé de hoilé, Ataullah hóde íba Arkanor zominor foida no, híbaye Arkanor zominor mazé doriyaré tíyaiyaré Borma government loi lorai gorér en hoiyé. Wah, wah, Moloi sáb, tufi tafi diyó, dari turiyo raikkó, Allaye tuáñre endilla Yuhudi Nasarar alem ottín aró, Mogor de asé, thóorottín aró obottor alem banaiyé de niya. Zagir hái fonná foijjó, modarasat zaiyaré fonná foijjó, fura modarasar ustad ókkolor bodnam, dinor bodnam, tuáñr dóilla uggwá alem sibáiye begairoti ekkán daháiyaré fura koumor mind loi kélaibálla ziyán kucíc goijjó. Ataullah zominor mazé no, héndilla Abdullah Maruf zominor no, Abu Soleman zominor mazé no, Arkanor zominor no hoidde. Sai oinno zominor hotá hoidde na. Ítara Arkanor zominor foidaic no, hítara Arkanor zominolla ziba plan banaiyé. Iín tiní zon zinor nam loiyí, iín bekkún ekkán talor mazé boiyaré uggwá plan banaiyé de manúic. Ítara tiní zone ziba plan banaiyé, íbar dara fura Arkane háli óiye. Kiyá? Íte Arkanor history yó no zane, Arkanor geography-ó no zane. Hétolla tattú Arkanor dorot nái. Arkanore business center banaibálla ekkán tará faisala loilde, híyan ammá diyó tará nakam óiye. Kiyá? Duniyai héndilla honikore kúla eri no de. Mane, ó moulovi sáb, tuñí zodi hákikot moulovi óile hotá ín fúniyaré gour goríba. Arkanor zomin ammá de zidún mujahéd fati uiththé buli hoór, kintu mujahéd no, ín bekkún dhaháit ókkol uiththé de na. Zidún katel ókkol uiththé, héçe bútore Ataullah uggúa katel. Tuñí nizor zubane zidún manúic maijjé de híinoré one gobá di deháiyon, híinor su ó, híyar baade yó Ataullah Arkanor zominor mazé asé héen hoór. Ataullah Arkanor zominot asé de honnánot? New Online or rahámat de koromot loiyaré, héte militarir fúañre asé de moulovi sáb. Tuñí Ruáinggare zibá tuñí dahór, lalfúl dahór, híba lalfúl no, héte Ruáingga uggúa gobdar, héte New Online or bukor uggúa meheman héte. Mane, tóile tuñí ekkán héndilla sisoré, Islamoré muúntu rakíyaré, hé? Khaled ibne Walid tarár dóil sófor mazé loizaiyaré, Huzur sallallahu alaihi wasallame moidane ze larái goijjé de yíanoré giya muúntu aniyaré, tuñí hétare loi milaibálla saiyó de, tuñí mouloi ne fasek, munafek ne jahel, tuñí ki? Hé? Ói katelor sordar, katelor dalal. Tuáñra moulovi sáb dinúare hoóidde añí. Tuáñrar nam to no aiyé, lekin tuáñrar fotó añí koumolla di feçai. Mane, tóile tuáñrar dóil hodún katele Ruáinggar main loiyaré kéla hoódde. Ataullaye Arkanor zominot zaiyaré, híte Arkanor zominor kodor ki buzibó? Arkanor maiyafuaindor izzot loiyaré kéla di giyé de. Mane, híte eco aram ki? Hé? Tar eco aram. Eçé accíl, dhoóñr foicáwala decót accíl, cúndor gorí hái faitto, loi faitto, thík asé, gari loi nari loi soillé. Olekin héttin aró bicí zena goríballa, tar hówahéc mariballa, te héçe giyé de mujahédor nam dise óiya, hottór, háiyen ete. Mujahéd hoó de íbar kodom ziyánot foçé, híyanor mazé Allar rahámot nazel ó. Ói moulovi sáb, dinúa tuáñrare hoóidde. Tuáñra Ruáinggar dhoóñr dhoóñr cóitan ókkol tuáñra hoçé táko hoói de no farir? Mane, tuáñrar zubanottún, moulovi sáb, uwai zibáye fúner, hé? Cóitanor talkin fúnedde. Macá Allah. Holla keén laijjé saiyó na te. Dhoóñr alemor dóil, muftir dóil gorí holla laredde. Begairotor fua begairot. Hé? Ki goródde tuáñra iín? Hé? Ataullaye, Abdullah Marufe, Abu Salemane ze plan program loi Arkanore hótom goríballa, ARU-re kúb goríyaré, GRCA ze foicágin duniyaittú loiyé, 20 miliyon, 25 miliyon, 30 miliyon, ARU DG sain loi loiyaré, Allaye taráre hálak gorók. Fura koumoré muntu diyaré, fura koumor ekkán uggúa uggúa kúnor kotara bisi bisiyaré, itará zibá plan banar, Allaye belkul nakam gorí félaiye itará. Ataullah koribor mazé hálak óibo incállah. Ataullahre koribor mazé hálak gorí félaibo. Kiyá hoilé, ite uggúa fasek, dinor namor mazé ite uggúa jahel, kissú no ite. Ar moulovi sáb zibáye video clip diyaré Ataullahর safai der, ite dalal, ite dalal. Itar cókolor mazé murdar cókol aiccé só tuáñra. Ite uggúa dhoóñr lanot, endilla fasek ókkolottún onorá basiba, endilla fasek ókkol zeçé zeçé lofó tarare tarár giya hísabe tarare sáza dibo. Hé tar golot hísabe tarare sáza dibo. Mane, tóile etolla hoóidde onorá dalali hoto goríba? Dalal hoóde hoto din táiba? Tóile añí arekkán clip di feçai. Zibá Moulovi Kobir sáb social mediar mazé mate, íbar clip yián onorá fúno. Ó, yián to Abul Husen, giyattún, Lajinottún, ahéri lombor 980. Óra tottú fathi ókkolor roddo oboroddo zaibolla tui hon uçá, e tui hon? Sudir munafikin ókkol, munafek ókkol, tura de foila 27 bosór foijjonto Ataullar les dóri tannile, ya zeddúr hátiyar dóijje fathi asé, beggúnor les dóri ke tanor, e turare ziyót faiyó mara foribo diya. Turar dhoilla munafekore mara foredde eri. Mare diyé né, turar dhoilla munafekore maredde eri. Turare ziyót faiyó maribo diya. Dá yián Arkan Darul Harb. Alama ot faiyé né mari felibo. Ere tuáñralla kourt kasari nai. Tuáñralla kourt kasari nai. Ziyót faiyó maribo tuáñrare. Sudir munafek ókkol. Foila né uçá Ataullah entu, ba hode hite hode Arkanor foidac nai buli uçá tar les sattila. Hé? Ya hátiyar dóijje fathi ókkol beggúnor les dóri tanor uçá. Sudir Mog Bormar zuhura fuain ókkol. Tanor kiya? Moloi hoiyaré tui Kobir, tui moloi hoiyaré duniyar monti nam faraiyós. Ítarare mujahed hoile guná no óibo? Zenakur hoó. Maiyafuaindor dalal hoó, WWF or dalal hoó, katel hoó, cóitan hoó. Tui iín ki hoódde tui? Zindigir mazé tui nize baze. Sairgúa manúic dora gorí ehór hotá hoi no faredde manúic. Tui Jomiyotul Ulamar sodor hoós. Tor kilif añí dibe de? Tor kilif iyane tore hálak goríbo de. Mane, ki hoó tui? Aijjó foijjonto kintu tui Ataullar dalali gorér, Ataullar giyar mazé Arkan Salvation Armyr mazé tolla hono zaga nai. Muhiddinore zedún zolil goijjé tará. Tor ziba godfather Muhiddin, mori giyé goi, Allah ibare jonnot nosib gorouk. Ibare zedún zolil goijjé, moribar agottún ibare zolil goríyaré, iba Arkan Salvation Armyr nomainda no buli hótom gorí diyé de. Tottú tiyar baade yó gairi no ki soós tui? Fúde tali soós de. Fonnat gili de ne kiyólla gili de, madrasat gili de ne kiyólla gili de beça? Hé? Kiyólla gili de tui madrasat? Honnán mazé sabut gorí faribi de tará mujahid de yían. Há, tará katel de yían sabut añí gorí dim, aiyé tui aiyé. Añí tore sabut gorí di. Mane, tui hoi faros, Moloi Kobir. Cúdu tará Al Yakin, Arkan Salvation Army ar awasor muhtaj accíl. Tui zanos, misá hotá hoi faribi házaro, misá hotár hono ojut nai, misá hotár hono ma baf nai. Hétolla hoóidde, Kobir kilif yián fúniyaré, tuáñra nizoré nize fáisala gorí fariba. Mane, tóile hétolla hoóidde ar hotodin dalali goríba bazi ól? Ar hotodin ar zonor zuta saf goríba? Ar hotodin ar zonor zuta uzu goríba? Nizoré nize beça bano na. Nizoré nize mozulum bainno, mozulumor sofor mazé tíyo na. Toi baade Allaye tuáñrare mozulum hísabe kobul goríyaré, tuáñrare mozulum hísabe tuáñrar hók loi dibo. En no ne? Eti moloi buli óiyaré Kobir zetiya. Iín ki goródde bazi tui? Kene ide tottú? Manúic bekkún bekkún tar done. Toi ki hoiyé de be Arkanor? Ki hoilé hote? Tuáñrare ze ziyánot faiyánot maribá hoódde óile, tóile tui, tore moloi sofor mazé honiki diyaito dide asé né? Moloi sofot uddá tore diyaito no dide. Hé? Iín ki hoódde óile tui uçá? Maittí, maittí masum ókkolore, mojbur ókkolore, mozlum ókkolore zalem Ataullah tará, Aibba tará, Nobi Husainna, zitún zalem tui zine ettefak óiyaré ham gorér bóli, ín bekkún dahait, sur, bodmac, gunda, W tabloid, ín bekkún ín no? Dil Muhammador kúcamodi gorédde, Dil Muhammad Satkainna fedar, ítar kúcamodi gorédde ín no manúic ín? Ó begairot, ín ar hotodin hoibi hotá ín? Hé? Kiyólla koum furai giyói, zomin háli ói giyói goi, Mondu Busidorong uddá háli. Ere bútore tui aijjó dalali gorédde beça. Endilla ken hotá to? Hé? Tóile hétolla hoóidde, ó Ruáingga ókkol, zine hók buli hoi awaz dór, hítara abar honikor camcagiri no goró na. Honikore zulum goijjé de yián, tar zulumore tar dahái do na. Hók hoódde tará, onora bekkún ek awaz óiyaré awaz do na. E batel, e Moloi Kobir tará dóri zedún batel ókkol, moloi buli hoiyaré, ziba añí bidiyo di feçaiyí, eta sokolor mazé mootor giya aiccé sa. Ínoré onora hótom goró na. Ar mozlum ínore hotodin zulum goríbo? E ódode Ruáingga zalem ókkole. E tará mozlumor sofor mazé tíyaiya mogor niyolti zalem hísabe niyole tará. Mane? Tóile hétolla hoóidde onora bekkún nizoré nize azad goró. Tóile añí onorálla arekkán kilip di feçai. Añár bái ibáye ki hoiyé de sai, fura Ruáingar kilifottún hotá ziyán gom híyan loi añí. Mane, kiyá? Añí Háfez Solim Ruáingar fildor mazé cíkki de, Ruáingar fildottú cíkiyaré Ruáingare advice dite. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó murubbi ókkol báiyain? Bála asó né? Allaye bála rakók. Alhamdulillah, añí yó bála así. Toi onorá mocora goródde ér bútore añáttu yó ekkán mocora dito mone hoódde. Ki buli hoilé ó báiyain, zodi koumolla ham goittó mone hoódde óite gile, Arkanot zaito mone hoódde óite gile, endilla mujahéd tulíba onorá. Hondilla mujahéd hoilé mujahéde maiyafuaindór uzu nozor node dé héndilla mujahéd laibó. Tóile onoráre añí ek lombóror mazé yián hoitó saiyum báiyain, eén dabai agottún Ruáingga koumottún zoruli óiye, zará Mog Bormár loiyóre fait goríbou, héndilla fuaindóre agottún maiyafuar uzu suk nozadé héndilla, taakot notáke dé héndilla dabai age toiyar goró. Maiyafuain dekíle suk fírai fele dé héndilla dabai toiyar goró. Dui lombóror mazé Mog baade Mogóre maribó dé yían, yían táa foribó. Musolmanor uzu suk nozadé, musolman mari felibólla suk nozadé héndilla dabai toiyar goró. Diyán dabai zodi toiyar gorí faillé, tóile kamiyab incáallah añárár koum Arkan faiya. Buijjó né báiyain? Ek lombórot ki hoiyé onorá buzó toó? Maiyafuar uzu suk nozadé héndilla taakot notáke dé héndilla dabai hába foribó éçe Arkanot fait goittó zadé maincóre. Yárbaade musolman kotol nogoré dé héndilla dabai fone só. Ruáingga koumoré kotol nogoré dé héndilla dabai failé ítararé hábai diya foribó. Mari faribó, Mog mare dé héndilla dabai yó tuwai só. Íin tuwai failé tóile Arkan faiba. Noóile Arkan nofaibá. Añárar koumor bútore ziín mujahéd uiththé, ehón ziín tonzim uiththé, íin ek eza maiyafuaindór tañkor tole gólogói, noóile musolmannún zorai de goi. E keén buzó, onoráre mocora didé, yían gorá foribó héndilla hono nohoóir. Onoráttun zodi gom lailé, héndilla dabai tuwai só, goittó mone hoilé, Arkan loitó mone hoilé, noóile nofaibá. Ruáingar fildottú cíkiyaré Ruáingare advice dite. Añár báiye hoódde, tuáñra mujahéd hámuke bono, nobono hé no. Walekin hoila cúrut maiyafuaindór uzu bodnozor só de yían dabai híba toiyar goró. Ki hoiyé dé? Maiyafuaindór uzu bodnozore saá de, híba nosaibálla dabai toiyar goró, híyar baade taré mujahéd banai diba. Dusára nombor ki hoiyé añár bái báiye? Ruáingare musolman mare de híinoré nomaribálla héndilla uggúa dabai toiyar goró. Ruáingare nomaribálla héndilla uggúa dabai toiyar goró. Tóile báiyor hotá bicí kabele tarif. Hotá cúndor giya. Itará kotol dekíte dekíte itarattún ki óigiyoi, tofoc aigiyoi goi. Ar itarattún kotol saitó mone no hoó. Ó Moloi Kobir, ó Moloi sáb, ziín tuáñra bidiyo lamaiyó de Moloi sáb, hontí lamaiyó. Tuáñrar uore Allah laánot no né? Hé? Guná to gorí zor goi. Guná híinor hísab diya foribó de, yían zano de no? Etolla hoóidde, arekzonor zuta falic gora, arekzonoré dui tula, arekzonoré gom hoóa, iín córiyotor hélaf no né? Ataullah de hákikote uggúa katel ete. Nobi Sunni uggúa katel ete, W tabloidor godfather. Ayub, Kukuling, Daktor Yunus, Moloi Dil Muhammod, Molana Saidul Hasan sábor fua. Iín óiye de Dil Muhammod, Cátkainna farar tabbe ókkol. Dil Muhammod zibá Cátkainna faijja asé, hítar zuta fusé de tará. Hítar duara tará militari foijjonto foóñse de, en no né? Tóile ze uggúa manúic Dil Muhammod zibá Cátkainna farar asé, híte Borma governmentor uggúa keppua, hé? Borma governmentor uggúa keppua tabbe, hítare itarattún fusa gorá foredde. Kiyá? Onzung hítare Borma governmentor fuare milai diyé de tolla. Tóile añí onoráre yián zanaiyum de, onorá Allar rosi dóro na, "واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا." Mane, tóile onora batil ókkolor rosi dóriyaré, napak ókkolor rosi dóriyaré, onora thufi thafi findi dari dari rakíyaré, katel ókkolor sáñt dódde niki ze? Hétolla hoódde añí Rohingyare, onora azad ó, onora nizoré nize azad goró. Há, gulamit accílam, tuñí zen accíla, añí accílam gulamit. Walekin onora nizor zominoré nize saf gorón. Híyar baade añí onoráre yián hoiyóm de, nizeré nize arekzonor théngor tole boá goráiyaré, arekzonor zurór dháke boóiyaré, hédde guná gorédde inoré cupá felibálla, safai dibálla, tuáñttún enkén azzú? Tuñí baforé bát hái moré guru soródde ni? Hé? Híyar baade añí goto tokorilor mazé Maulana Hibullah sáb Amerikar, híbar añí hotá inni, híbaye añálla kes goittó aiccé en hoi, kilif ókkol social mediar mazé saijjé. Tóile añár personalor mazé di beçáiye, mogor añí cúp, kiyá? Añí dec ziyánot táki, híyanor mazé añáre ehteram adde akhlak cíkaiyé dec híyane. Kiyá? Añí zodi íbar ultha juab ditam, tóile añí táki de dec híyanor hélaf óito. Hétolla añí íbar honó ultha juab no di. Kiyá? Híba hákikotor mazé meheman, doyufur Rahman. Híba hójot aiccé hoiyé, lekin híba hójot aiccé no hoó, añálla kes goittó aiccé hoiyé. Tóile Modinattú uggúa báiye goto tokorir fúniyaré añáre sual goijjé, tuáñlla Moloi Háibullah yéndilla hotá hoiyé de ói niki? Añí de tuñí hoi no faro hotá añí hoi no fari. Kiyá tuñí hoi kiyá no faro? Zettór mazé tuñí Moloi Háibullar ofadarir mazé añár loi hotá hoór, Moloi Háibullah gom de yíanor safai dibálla sóor, tóile tuñí iín no hoi faro. Enna no ze? Tóile iín hoi fari baade, híbaye héen hoó de manúic no héen hoiyó. Iín añí onorá bekkúnoré sebokolla hoóidde hotá iín. Añí manúic íbar nam no aníyum, manúic íbar nam no aníyum, manúic íbar izzotoré añí basaiyum. Iín bekkúnor sebok, onorá sebok hásil gorón. Moloi Háibullaye Mokka Córif aái, Saudi Arobot aái, Mokka modá aiyaré añár personalor mazé domki yó diyé, WhatsAppor mazé, social mediar mazé íbar kilif ó salaiyé de, añáre híbaye eçé añálla kes goittó aiccé hoiyar. Tóile íbare sáñt diyé de manúic ín asé de no, eçé Mokkar mazé, Jiddar mazé, Modinar mazé. Tóile íbaye hoó de añí hoi no fari. Tóile íbaye hoi no faille, tuñí zodi yián hoi no faro de óile bái, tuñí añár aziz, tuñí íba gom de yián keéngorí hoi faijjó? Hé, sual. Hétolla hoóidde añí añár koumoré añí yián 24 gónta zanaibálla kucíc goríyum. Yián 24 gónta hoibálla kucíc goríyum. Ki hoilé, onorá ar uggúa maincór safai dibálla, huzur sallallahu alaihi wasallamor zibá hádis asé, híbar ói onorá study goró. Ki híba hádisor mofhum ki? Híba noóile tuáñr jiran ówa foribó, noóile tuáñr loi lenden goijjé de ówa foribó, noóile tuáñr fúañre sófor goijjé de ówa foribó. En no? Tóile endilla uggúa maincór tuñí taarif goríballa de, bodnam goríbar hók bone de. En no de? Tóile eçé bútore añár bái báiye Modinattú zibáye añár loi hotár modé hotá haçahaçi goijjé, héçe bútore báiye Maulana Háibullah sáfor gom de yián bácai tulíballa kucíc mogor yián añár loi de hísafe, añár personalor mazé báiye añáre domki diyé de yián ekkán Israeli kanunor uddá hélaf. Íbaye domki diyé. Mogor yar baade añí kissú no hoiyá, añáttu zere hoó foré eçé hoóir. Mogor íbare no hoi. Kiyá no hoi de? Híbaye añálla kes goríballa ziyánot za foribó, híyanot zanai rakí nai hotá. Kiyá? Borma governmentot, military government héçe uggúa manúic arekzone zaiyóre arekzonor gottí dóri aní no fare. Kiyá? Borma government nize gundha, ar uggúa gundhare teito no de. Mane, eçe bútore íbaye añáre domki de, añár gottí dóri loi zaibo hoi íbaye. Tóile Moloi Háibullah tará koumor ofadarit ham gorér buli hoór. Híbaye añáre domki dibálla, híbattí power hondilla aiccé? Híba Amerikattún aiccé de híyanor, híbattí ken ki aigiyói? Tukabbori aigiyói. Hó, Amerikar modé duniyar bekkún táke manúic. Amerikar doromottún añáre dóri loi zaibálla e decor permission laibo ta? Amerikar doromor hotá hoidde añí, oinno hotá no. Ete añár bái Modinar íba hoóde United States. Ki United States? Kene diba? One hók loi diyan cíko agottún. Hókolla mati diyan cíko. Hókolla duñr diyan cíko. Modinar bái ibáre muúntu rakíyaré fura koumoré hoóidde. United States no. Duniyar modde honó takot Allah sára. Tuáñre honikiyé hétar morzi hísabe loiyaré giya gorí no faribó. Mogor gunda asé, dhahait asé, ítara tuáñre cút gorí faribó. Honó ekkán decór mazé cút gorán eto asan no to. Mane, tóile tolla hoóidde, onora nizoré nize azad goró. Mane, Moloi Háibullaye añálla ziyán goijjé yían cafaf. Gobá asé, híbar fúañre zedún manúic híbare eçé mehémandari goijjé. Híbaye ze ejlasor modde hotá ín hoi manúic ín beggún mojud asé no, hí eçé kissú manúic añár loi ehón milliyó. Mane, tóile onora ar no goró nahi, ar hotó goríba? Há, yián hoó, ói Moloi Háibulla tui golot óiye de malla. Yián hoó, golotor maf asé, gobdarir maf nái, golotor maf asé de. Mane, Moloi Háibulla híba Amerikar zodi president ó bone de óile, híbaye añáre, añí Solimore sáza dibálla metti takot nái kiyá? Añí añár hók siní, añí zulum loi mukabela goríbar di beça híba añí Háfez Solimullah. Zulum añár uore goríyaré mone hoilé te añáre mari felok. Mogor añáttu mukabela gorán añár uore foros. Yá hotá buijjó né Rohingya ókkol? Etolla onora zulum loi mukabela goríballa onora zedún awaz dór, ine bekkúne miliyaré ekku fúañre awaz do, toi baade zulumor mukabela óibo de, noóile noóibo. Tóile ar uggúa bái Jiddattú Busidongor manúic, ibáu Busidongor, ubáu Busidongor. Híbaye hoódde añár loi bicí gom. Híbaye hoódde Muhiddinoré aníballa zedún hórca dilam, hín añí dilam de. Muhiddinoré Amerikattú aníballa zedún hórca dil, íbaye dil de. Tóile Arkan Salvation Army ye hozonottú loi hone zane, Muhiddinoré Amerikattú eçé aníballa hórca íbattú no loiye buli hoór. Híbaye hoódde añára honnán dóittam. Añí hoódde tuáñráre Allaye akóle solim diyé, akóle solim loi tuñí foicá hamor, doulot ola boni giyói, bekkún boni giyói, tolla tuñí Muhiddinoré aníballa hórca di faijjó de. Lekin tuáñr akóloré golot rasta istemal no goró na. Ataullaye kotol gorédde yíano dekór. Nobi Hussaine kotol gorédde yíano dekór. Borma governmentor manúic dedde yíano dekór. Borma government goto haftat fallaiya 40 zon manúic mari felaiyé de. Ataullah de Nobi Hussaine diyé de Borma governmentoré. Mane, to zadde hé tará kúci zadde, ói tará honikka bala zori diba no farer. Itarar mout, etolla itarar mout íba masi more ba mora óibo de, hakikot itarar hono kissú no óibo incállah. Kiyá no óibo de? Itara nizore nize hálak goitte giyé de, te zar kiyólla? Hé? Tóile añár bái bái hoódde añára honnán hoité, añí hoódde tuáñra akóle solim diyé. Honnán awaz, honnánor mazé hók asé de. Awaz honnán hók dahái de yían dóro na. Ze ziyán ói yían dóriyaré tuñí bála manúic boni faribá. Ze ziyán ói yían dóriyaré bála manúic boni no fare. Kiyá? Ere fasek, katel, dojjal, farathi, munafek bekkún asé. Lekin tuáñttú yían buzí fara foribó de, Háfez Solim 2012 Junor 3 tarikor baade lóti koumor fílot laimmé. Zetún ziyán hoiyé, yían hók hoiyé, zar zar zedún golot asé bekkún dahái diba laiyé. Tuáñrattú ki ladde, ki goillé ki ói faribá de, ki goillé sída rastat foóñsiba de, onora ojudot ai faribá de, ín bekkún dahái diba laiyé. Ére bútore Háfez Solimore Allaye aziya foijjonto ojudot rakón. Háfez Solim hono kissú de no, lekin íba Háfez Solimor uore Allar rahámot asé de, yían tuñíyo mano, añíyo mani. Kiyá hoilé, añí fura koumore, há, añí Ataullar sáñt dito hoilam. Híyar baade zeñtté Ataullah katale am cúru gorí diyé, taré mana gorí di félaiye, no goris, itará sán no doar. Tóile Ayub tará katale am goijjé. Kukuli nize kúde awaz asé tar. Kemot moloi sáb ókkol, mastor sáb ókkol, student ókkol, talib elem ókkol, dóri dóri Bormar governmentor hañsé diyólla. Ín mana no gorí. Kiyá? Dil Muhammad, Maulana Sudullan sábor fua. Ete hoódde añár dhoóñr plan, añí hoódde Botgaza sábattí aiyí. Añára Mundu Busidong Aikká foijjonto loibálla hoódde plan banai, tar faragan loi faijjé né de aijjó. Ó begairot ókkol, tuáñra hók hotá no kiyá buzó? Hók hotá buzó na. Hók hotá buzó na. Batel ókkole hoóde hotá ín no fúno na. Híyan hoiyí de onoráre. Añí zibá Ziddar manúic ibár muúntu di fura koumoré yián buzáito saidde. Onorá hókkan tuaiyóre lo. Onorá górbari salodde manúic, onorá bát hoódde manúic, onorá donation dodde manúic party ókkolore. Mane, lekin onorá hókkan cíkibálla kucíc goró, eddúror mazé aññí rakír, aññí Ruáingga, añár zomin Arkan. Aññí Ruáingga, añár zomin Arkan. Aññí Ruáingga, añár zomin Arkan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.